这俩都是用过。Paljud inimesed on, teavad, mis asi on valgus, eks ole. Valgus on, on see, mis ühesõnaga see on osa elektromagnetkiirgusest, mida, mida meie silm tunneb. Aga elektromagnet väljaspektri iseenesest on, on väga lai. Sel te võib ulatuda gammakiirgusest kuni raadiolaineteni. Ja selle spektri nähtav osa on ainult väga kitsas osa kogu spektrist. See on siis lainepikkused kuskil 200 nanometrist kuni 800 nanometrini. Nii et kui neid kahte numbrit vaadata, siis on näha, et, et tegelikult nähtavas piirkonnas valguse sagedus muutub umbes 3 või 4 korda ainult. Ja peale selle on selle spektril siis, kui me siit allapoole läheme, liigume sinna vasakule, siis laine pikkus järjest kasvab. Ja siin on punasega on tähistatud infrapunane piirkond ja rohelisega on tähistatud siis terahertside piirkond. Mis siin on umbes, me arvestame, et see on kuskil 0,1 terahertsist kuni 10 terahertsini. Nüüd see 100 gigahertsi ehk 0,1 terahertsi tähendab seda, et sellise valguse laine pikkus on 3 millimeetrit. Siin me näeme terahertz spektrometrit, kus interfereerub kaks valguskiirt ja siis ühe peegli liigutamisel me muudame interferentspilti. Ja kui me siis teeme pärast mõõdetud signaalile Fourier pöörde, me saamegi spektri. Terahertz spektrometri jaoks on oluline see, et, et terahertz spektrometri sees saab olema vaakum. Ja see siin ongi selle terahertz spektrometri vaakum paansi, mis isoleerib ka välisõhust ja seal on üks teise külje peal on üks toru, mille kaudu me saame siit õhu välja tõmmata. Ja õhk on vaja sellepärast välja tõmmata, et, et õhus on ka veeauru näiteks ja veeaur neelab terahertskiirgust. Me muidugi tahame, et, et meie terahertskiirgus jõuaks, võimalikult palju jõuaks teda siit spektrometrist välja ja sellepärast me pumpame siit õhu välja tööajal, et seal ei oleks veeauru. No igasugune spektroskoopia põhineb sellele, et, et, et mingisugune, tähendab, et elektromagnetkiirgus on, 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 on resonantis mingite üleminekute või siis järgastustega aines. Ja aines võivad olla järgastused väga erinevatel sagedustel. Näiteks kui aatomis järgastada elektrone, siis me oleme tüüpiliselt vajame selleks nähtavat valgust. Ja terahertskiirgusega saab ergastada näiteks võrevõnkumisi. Need on siis aatomite liikumist kristallis. Samuti on selles piirkonnas spinlainete sagedused, ehk magnonite sagedused, ning ka mõningate kergemate molekulide pöörlemissagedused. Siin terahertspektroskoopia laboris on, on töö, olen tööl mina ja kolleeg Toomas Rõõm, kes selle terahertspektroskoopia siin selle, selle meetodi arendamise mõttega Tallinnasse tuli kunagi umbes 14 aastat tagasi. Ta oli, õppis seda Kanadas, McMasteri ülikoolis Hamiltoni linnas. Siin laboris praegu täna ei ole peale meie kedagi, aga muidu käib siin
umbes 3 üliõpilast. Nii umbes pooltel päevadel nädalas. Need üliõpilased on, peaaegu kõik üliõpilased, kes meil on siin käinud, on Tallinna Tehnika Ülikoolist, sest Tartust on väga pikk maa tulla ja see ei ole nii lihtne. Aga siis meil käib palju sõpru. Meil käivad sõbrad Kanadast ja viimati olid sõbrad Ungarist. Ja nendega meil on koostöö täitsa eluliselt vajalik, sellepärast, et ega me neid kristalle ise ei oska ega ei saagi kasvatada. Ja seetõttu kogu meie töö on teiste ülikoolide uurimisrühmadega seotud. Ja enamjagu on need ikka mitte Eestist. Ameerikast, Jaapanist, Saksamaalt ja mujalt Euroopast. I can put the cover from the other side. On the other side, yes. And actually you will be on the right. I take your clothes. No füüsika tähendab, madalaid temperatuure kasutatakse ainete või füüsika nähtust uurimisel põhiliselt kahel eesmärgil. Esiteks on rida protsess ja nähtusi, mis üldse kõrgemal temperatuuril ei ole olemas, ei eksisteeri. No kõige lihtsam näide on ülijuhtivus. See eksisteerib ainult madalatel temperatuuridel. Ja on olemas ka üks teine põhjus, see on nimelt selles, et kui me aine maha jahutame, siis ta on lähedamal oma nagu sellele põhiolekule, mis on rahulik ja sellega me surume maha igasuguse termilise müra, mis seal aines on ja me näeme neid protsesse puhtamal kujul. Madalate temperatuuride saamiseks kasutatakse tüüpiliselt kahte vedelikku. See on siis vedellämmastik ja vedelheelium. Ja nende vahel on erinevus selles, et nad keevad eri temperatuuridel. Kui nüüd igapäevasemast näitest alustada, siis vesi keeb temperatuuri 100 graadit seltsiust normaalrõhul. Nüüd vedellämmastik keeb temperatuuril 77 kelvinit, mis siis on mingi miinus 200 seltsiust umbes. Ja veel sellest madalamal temperatuuril 4,2 kelvini juures keeb vedelheelium. Jah, meil siin laboris on lahustumiskrõostaat, mille on ehitanud Oxford Instruments Inglismaalt ja selle kreostaadi baastemperatuur ehk kõige madalam temperatuur on 8 millikelvinit ja see on ka praegusel hetkel kõige madalam temperatuur, mis näiteks Eestis üldse on võimalik saada. Siin on siis näha lahustumiskrõostaadi sisu. Ja lahustumiskrõostaadil on mitu erinevat temperatuuri. Esiteks kogu see sisu on uputatud vedelasse heeliumisse, mille temperatuur on 4,2 kelvinit. Ja 4,2 kelvini peal on nüüd see ülemine flants. Kaan, ülemine kaan. Ja selle ülemisele kaanele käib külge üks vaakumkamber. Sarnane, mis sul käes on? Umbes mingi selline nõu, eks ole. Ja selle vaakumkambri eesmärgiks on siis isoleerida siin sees olevad veel külmemad osad sellest 4,2 kelvini heeliumi ruumist. Sest teatavasti, kui siin on vaakumit ei ole, on mingi kaas,
siis gaas kannab sooja edasi ja see 4,2 kelvinit on juba väga soe nendele sees olevate detailide jaoks ja soojendab nad ülesse. Nüüd, kui siit allapoole edasi liikuda, siis järjest temperatuurid alanevad. See siin on, me nimetame seda 1 kelvini potiks. Selle sees on ka vedelheelium. Muidugi noh, mitte praegu, aga siis kui me oleme ümbruse 4,2 kelvini peale maha jahutanud ja kreostatan heeliumit täis, siis me saame siia vedeliku sisse ühtede torude kaudu, selle toru kaudu. Siit nimetakse vedelik sisse ja ta täidab selle poti ära. Ja nüüd, kui me teise toru kaudu, ma isegi praegu ei tea täpselt milline neist, pumpame seda potti, ilmselt üks nendest siin. Kahest torust. See jämed on, ma arvan. Pumpame seda potti. See pumpame potti tähendab seda, et me alandame siin potis oleva heelium 4 rõhku. Ja siis see heelium 4 hakkab keema madalamal temperatuuril kui 4,2 kelvinit. 4,2 kelvinit on heeliumi keemistemperatuur normaalrõhul. Nii et kui me siit heelium selle 1 kelvini poti pealt heeliumit auru ära tõmbame, siis vedelik jahtub maha. Ja tüüpiliselt ta siin jahtub kuskil 1,5 kelvini peale. Ja see ongi nüüd nagu üks vahepealseid külmi kohti siin. Kõige madalam temperatuur tekitatakse siin selles osas, mida nimetatakse lahustumiskambriks. Ja selline nimi on tal sellepärast, et selles kreostaadis on kahe erineva heeliumi isotoobi segu. Üks nendest heeliumi isotoobidest on heelium 3, mille aatommass on 3, ja teine on heelium 4, mille aatommass on 4. Ja heelium 3 lahustamisel selles segus neelatakse soojust. Ning selle meetodiga pidevalt siia heelium 3 sisse lahustades ja teisest otsast välja tõmmates on võimalik saada siin temperatuur umbes 7 millikelvinit või 8 millikelvinit. Nii et kui me võrdleme siit üleval, kus meil oli 4,2 kelvinit, see on 4200 millikelvinit ja siin on 7 millikelvinit, see on siis 600 korda, jah? Jah. 600 korda on temperatuur siin madalam, selles lahustumiskambris. Nii et siin lahustumiskambri sees on tööajal on siin vedelik, aga ümberringi on vaakum. Nüüd see vaskplaat jahutab selle toru maha. See toru ei ole mingi vedeliku juhtimiseks, vaid see on lihtsalt üks vasest toru, mis juhib sooja alla. Külma. Või eeti külma alla. Ja siin selle toru otsas ta on tehtud vasest ja ülekullatud vasest on ta sellepärast, et vask on üks parimaid sooja juhte. Juhib selle külma alla ja siin on siis meie uuritav aine selles purgis. Yes, but they are now different. Are they? Yeah, everything is different. Everything is different now? Yes. Okay. it didn't seem so different when you were doing it the other day. But yeah, actually it is. Okay. There are four of them in the... Yeah, we could do it today. Tonight. Yeah. If there is no change with 27 kelvin, in 12 Tesla, it means that something is wrong. But if the magnetic field kills the superconductivity, why should the temperature change anything at all? Well, that's the point, is that we saw it going up, but in the field. In the field, yeah. But I mean, we see it shows up in the zero field temperature ratios as well. But it also shows up. So it's something that's happening at low temperature, but that's not superconductivity. Tugevate magnet, väga tugevate magnet välja te saamiseks. Kasutatakse niisuguse solenoide, mis on keritud ülijuhtivast traadist, kus ülijuhtiv traad sellepärast, et seal ei ole takistust ja selleks, et tugevat välja saada, siis on vaja kas suurt voolu lasta seal traadist läbi või siis hästi palju keerdusid seda. Ja siin on nüüd näha, et see valge ala on siis
see mähise ala, kust voolu läbi lastakse. Kui me sellise magneti paneme vedelasse heeliumisse, siis selle traadi takistus läheb nulliks ja sealt saab väga suurt voolu läbi lasta, näiteks siin konkreetselt 120 amperit. Ja selle vooluga 120 amperit siin magnetis tekitatakse siis umbes 17 korda tugeva magnetväli, kui saab nende neodüümboor magnetitega teha. Tugevas magnetväljas muutused sõltuvad ainest. Tüüpiliselt, mis juhtub, on see, et magnetmomendid korrastuvad mingil moel. Näiteks, et kui võtta rauatükk ja panna ta tugeva magnetvälja lähedale, siis kõik need magnetilised domeenid pöörvad ennast ühte pidi ja siis sel moel on võimalik püsimagnetid magneetida näiteks. Aga võib ka juhtuda, et tugevas magnetväljas tekivad mingisugused uued seisundid, mida ilma magnetväljata üldse ei olegi. Näiteks magnetmomendid moodustuvad paare või tekivad mingisugused teissugused struktuurid. Siin selle pildi peal on siis näha, kuidas neeldumisspekter sõltub magnetvälja tugevusest. Need rohelised numbrid näitavad siin magnetvälja ja me näeme, et kui magnetväli kasvab, siis näiteks siin on üks spektrijoon, mille sagedus magnetvälja kasvades kasvab. Alumise teljel on sagedus. Ja siin spektri keskkoht ongi umbes 1 terahertsi peal. Ja need, me nimetame neid neeldumisjoonteks, see tähendab seda, et selle joone maksimumi koha peal on aine neelab terahertskiirgust rohkem kui siin, kus on see tasane osa. Et see terahertskiirgus neeldub erinevalt. Nüüd sõltuvalt sellest, kas valgus levib paralleelselt magnetväljaga, ühesõnaga läheb samas suunas, kui on magnetväljavektor, või siis valgus levib magnetväljavektorile vastu. Ja see terahertskiirguse neeldumine on väga erinev. Siin on näha, et need punased spektrijooned on siis, kui ta levib ühes suunas magnetvälja suhtes ja sinised on, kui ta levib vastu magnetvälja. Meie oma katsetes uurime niisuguse materjale, millest on osatakse teha kristalle. Need kristallid ei pea olema väga suured, aga ikka soovitav nii 0,5 sentimeetrise külje pikkusega. Ilusad monokristallid, sest kui väiksem puru on, siis ei pääse selle aine omadused nii hästi. Need ei ole nii hästi näha. Ja üldiselt on need ained niisugused suhteliselt keerulised, mitmest keemilisest elementist koosnevad kristallid, millel on omadusi, mida varem ei ole ainetes täheldatud. Ja nende uurimise eesmärk on, et saada aru, miks need uued omadused on ja kaugemas mõttes, kuidas siis selliseid uute omadustega aineid kasutada mingite aparaatide või vidinate või asjade ehitamisel. Now we have evidence that on this sample
in this new state, the temperature has no effect. Yeah, at least not between 3 and 20 seconds. Yes. But what we can do, just to see what happens, because I mean, if we do... No. You need these two. You need up a little bit. It's stuck. Thomas. You want to remove it. So... No. And it wants to fall. No see meie labor siin on Eestis praegu ainuke koht, kus siukest madala temperatuuri tehnikat inimesed oskavad arendada ja ehitavad kreostaate ja niuksi riistapuid, kus kristalli on võimalik maha jahutada. No teaduse juures on minu arvast see huvitav, et sa ei tee iga päev samu asju. No seda on ka paljudel teistel aladel. Ja teine külg teaduse juures on see, et tegemist on mõnes mõttes nagu spordiga. Sa võistled kellegiga. Püüad temast parem olla või millelegi varem jälile jõuda kui teised teadlased. Ja tihti on sellised hetki, kus sa näed midagi sellist, mida keegi teine ei ole ennem näinud. Võid öelda, et siin me näeme nüüd sellist spektrit, mida keegi ei ole kunagi ennem näinud. No teadus juures hoiab mind see, et on väga huvitav. Saab teha, mis endale meeldib ja saab oma tööd planeerida ja saab uusi asju näha. Saab seigelda ka natukene. See ongi uut.